Ara atam hi quiz master li midalei. Hello. Okay. Atam mazangvai sāhaosa ya, chithākha nganā phālāk te ya. Okay. Khanaowa atam sāhaokida chothaira, kha chotlaga kakhangwui ringkaphā lei jimo. Khiwuivang khala jilaga, aja Naga neida hāngphat kashapa Tangkhul ithumbing, hili rākazipda khaleibing, nathumli, nathumwui wuklungli Nagali leishi khamei atam ngasāranu arui atam hi, kala Naga yurwui kathuk mataimeida theikakhui atam ngasāranu arui atam hi. Chieina bench ara ngarānhaokida atam zangvai sāhaosa. Hikathā kasāna. Ishi hi school katongkhali stage li atam mingaina jina kha, atam hi tight sānhaokida, athang chi selection round sākahaina. Chieina selection round sā chili, aja hiliva kathem machimara, ngaraichāda school katonga hotnāsālaga rāthālāka, athang ina check sā chi yang. Atam marks kateonao mang eina matai khangarokna. Kha, teomeikha, kala mahai khameiva leihaowa. Yang, chieina makhuibing ning mateopaimana kho. Thangmeison kahāng thāda, Tangkhulnaobingva ning haklāk kho. Yang, chi mamalaipaimana. Chieina, arui inava ina first round li select sākahaibing chi, ina school chi hāngmimanhaoga, stage li kāmimanlu. Khare sāda Little Angel. Hishong kāmimanlu. Nathumna kāmimanakha, hili nathumwui seat wui sequence hi kharā kapa rāshupmilu. Laga first pāshina chili pammilu. Second, third, fourth, five, six, seven tongsa. Hili. Ningshi. Okay. Next na Sacred Heart Higher Secondary School. Third na Ukhrul Central School. Fourth na Maringmi Memorial School. Chieina fifth na Savio High School. Chieina sixth na Saint Joseph School. Chieina khanaowa sāda khipāshi marao? Khipāshi marao khalei? Ukhrul Public School. Cho, participant bingna chili vāshupmilu, laga first, second, third, fourth, fifth, sixth, ya? Ungsei. Okay. Katamnaobing kāman leilaga participant bingli hānghaoga. Nathum malung katung vai maleilākmana. Ichamcham eina kāpammalu, sir va masāshimana, ngao majilamra, maningmala? Kha, ithum matailāk eina ajava, nathum khayui makhayui chinla, chila akhana, kha khamataiya pava, nathumna aja shiruk khuida khalei hi, Naga yurli sheba sāra da hili rāda khalei hi, hi khamataina, hipa hi participant bingli mamalaisangngaimana. Chieina nathum malung makatunglāklu, ichamcham eina pamlu, mangashilāklu. Okay, haophok vai sāhaosa ya. Okay, arui seat chi fair sākhavai jina, maningakha aram eina, nashi hili pamlu, nashi hili pamlu jiakha aramva, ya, sir na seat khamathā shili mira jipaishina wo. Ya, chieina fair sāngaida seat la kapangsak jiko. Aruila hila athumna choose sāki jiko. Iwui ning eina mangahānmara, ya. Okay. Round one wui kashok kazang hāngmihaoga. Round one hi tara. Tangkhulwui maram, Tangkhul eina Ukhrul district wui maram matang mangli ngahānra. Hili question kathumrit ngahānra. Theiakha 10 points samphangra. Mathei, nathumna 10 second wui alungli try sāpaira. Hiliva passing round la maleimara, minus round la maleimara. Chieina nathumna try sāpai, 10 second wui alungli. Okay. Chieina aruiva hithāda sequence shuphaokida first pāshina haophokhaosa. Okay. First pāshi. Cho, seihā sāzakzaklu. Nishi. Okay. Okay, nashiwui khi sāsāni khala yanghaosei. Mai khani hi single phāmeiki sai wo, yang? Ina khangan, zatung zatvā kajipa chi. Okay. Oh. Hello, hello, okay. Pāsāmanlu. Okay, arui chila atam kateonao share. Kin tham ya? Okay. Cho, team one. Nashiwui first question. Ukhrul district. East Ukhrul district da mingpho samkaphang hi khi kumli khala? Pass. Okay, kim tham ne. Your second question. Kakhane pāng hānghaoke. SDPO jiakha Sub Divisional Police Officer jiakha Ukhrulwui jurisdiction bing chi hāngmilu. Mati ne, chi hāngmilu. Pass. Okay, kim tham ne. Round katei leifui. Kakathumali. Tangkhulnao, Chief Minister sākahai aming khani chi hāngmilu, Tangkhulnao. Yangmaso Shaiza. Yangmaso Shaiza. And akhapana? Yes? Kim tham ne? Rishang Keishing. Okay, correct. 10 points for team one. Kim tham ne? Kathei makathei chi leiphalung ya. Okay, ara next, team one. Haosei. Nashi khuikhangai khuilu, first khuiphalungra kaji maleimako, ya. Kala yangzan sālu khuilu. Okay. Okay, ashi kapang theilāk eina kapangkahai thālei. So your question, first question ngahānhaoke. Tangkhul Naga Long hi khi kumli form sākhala? Tangkhul Naga Long wui haokaphok chi, roots chi, zingkum chi hāngmilu. Okay. 1926 li ko. Answer makatheila hāngmihaone. Yaruibingla theithangmei va ya. Athang first wui va chi hāngmisāshi phāra. Okay. 1926 li, yang khareliva Tangkhul Education Union Fund dala zatsāya, khareli Tangkhul Long dala zatsāya. Okay. Ara nashiwui kakhane question. R Suisawui avāvali khipā hokhala? Okay, kim tham ne. Third question haosei. Kamjong District na boundary sāda khalei east, west, north, south chi mati chi hāngmilu. Ina hāngkhanā na hāngmanlu. Zingsho shong. Kamjong District hi khili boundary sāto? Zingsho. Zingsho eina haosei. Zingtun. Zingtunliva thākha. Phaptāmei va ina follow up sāmihaoke. Maning, okay, thākha next haosei Atung. Atung jiakha north jiko. Atungliva? Ha? Okay, khanao sāda Azeliva? Aze. Just say anything. There's no negative. Okay. Atam tākahai thāli, ina hāngmihaoga. Suisawui avāvali Luithui, Luithui Rungsung jiko, ya. Chieina Kamjong District hi Zingsholiva Myanmar, ya. Chieina Zingtunliva Kangpokpi, chieina atungliva Ukhrul dala, maningla, azelina Tengnoupal District, ya, maningla. Okay, khim thānei, round khani leigo. Okay, third pa shi panghaosa ya. Ya, imyang gane, ana mai phen mai shine shinla. Okay. Okay. Cho, nashiwui khare question ngahānhaoga. Kamjong District hi khi kumli form sākhala, Kamjong District? Atam lei, atam leikha try sāpai, khim thānei. Okay, khim thānei, 2016 li form sānei, Manipur wui 16 district, ya. Okay, ara next question, ya. Bob Dylan of the Nagas chi khipāli kaho do Tangkhulnao, or father of the Naga folk blues dala hoi. Tangkhulnao khipāli do? Reuben Mashangva. Guru Reuben Mashangva, correct. Cho, 10 points for team number three, for team three, okay? Ara kakathuma question li. Ukhrul District wui block mati chi hāngmilu. LM Block, Chingai Block, Jessami Block, Ya, akha vātei. Mashungai. Akha vātei. Ukhrul Block. Okay, correct. Another 10 points. Khim thānei first khangahānbing, thāda kateokha, thāda yang. Kaksui leida khamlai maphungai. Ara, nashila next lim thāmeihaora. Cho. Okay. Ashi hi. All safe. Okay. Manipur li first church hi Phungyo Baptist Church tra. Ya. Hi khi kumli haophok to Phungyo Baptist Church hi? 1901. Correct. 10 points for team number one. Mi 12 William Pettigrew wui katamnao rahiklaga chithang wan haophok ko, ya. Hunphunli, ya. Okay. Ara kakhane question li, Kamjong District wui block bing chi hāngmilu. Pass. Pass. Pass, okay, khim thānei. Chibing chi hāngmihaoga, Kamjong, Phungyar, Sahamphung, laga Kasom Khullen, ya. Nathum theithangmeikhuilu. Okay. Tangkhulwui ngachaili, or hi tribals bingwui ngachailila, Manipur li ya. First MLA chi khipā to, wui shanao ko. First MLA chi, 1990 to 1991. Khipā to? Hangmila Shaiza. Correct! Another 10 points. Okay. Ishi four kuphaini ya. Okay. Ara, ishi fifth. Manlāk eina pangkhuira. Ashiwui kathā sāni khala ngaosei. Okay. Khareli, Tangkhul Katamnao Saklong da mazatranga Tangkhul Student Conference da zatsādei. Chi khi kumli haophok to? Sorry. Sorry. Okay, khim thānei. Sorry mahānglu, khim thānei. Matheimanei chi malu. Okay, kakhaneli. Tangkhulnao. First tribal hi India lila ko. Ambassador to Myanmar kasāpa chi khipā to? Chi atamli Burma sā ko. Khipā to? Major Bob Ralengnao Khuting. Okay, correct. 10 points for Team 5, right? Ara nashiwui khanaowa question. SDPO ada hāngra ya, jurisdiction, Jessamiwui jurisdiction li kazangbing chi hāngmilu. Hila matine. Pass. Pass la? Okay. Chibing chiva Jessami papame, Chingjaroi, Kharasom, Soraphung. Okay? Cho, aga next, ara khanimang taida leiye. Cho, last game mashi, kapang theilang pangkhuilu. Okay. Yangse. Achāva yaruila ngahānngai jine, kha atam maleimane jida. Kateokha thakmeida sākhavai sāda khaleine. Oh. Next pali, ngarumnaose yarui. Okay, nashiwui first question. Ukhrul District Autonomous Council hi khi kumli introduce sāmikhala, hi ithum kaphungnaobingli independence sālāk eina function sākhavai government na ithumli administration mi jine. Khi kumli haophok to chi? Introduce sāmi do? Minus lam leimane, try sāpai. Arui chi yarui share. Pass. Okay, khim tamne. Tangkhulnao Indian Super League li ngareo zatda khalei mi akhamange, awui aming hāngmilu. Aruihon ya? Hormipam Riva. Hormipam Riva. 10 points. A hi Kerala Blasters li ngareoda khaleine, awui position na center back ya. Okay, nashiwui khanaowa question. Sambu sports sāshaya. Sambu area li kazang kha khani hāngmilu. East Park ne. Ina clue mihaoke. Khambi Phungyar. Mamashungthure. Time's up. Chatri kathā, Chahong kathā chi. Ojā Sorinthanli ramthei. Chang, Chatri kathā, Langli kathā, Mapum Zingsui kathā chi mathei, mashaira, chibing chi ko. Okay, khim tamda, khim tam. Oh, chok, hiva, mashuplala, leiphalung kahaina. Sāsākhuingaila? Ai, chikha rama, ili phenpaishine. Sāsākhuihaone. Okay. First round wui last team pashili ngahānhaoke. Shirui Lily Festival hi khi kumli haophok to? Try sālu, khim tamda. Pass. Okay. Tangkhulnao, Chief Justice of the High Courts of Chhattisgarh eina Himachal Pradesh li kasāpawui aming hānglu. Pass. Okay. Khanaowa question. NEC, jiakha, oh, arui chi hāngmihaoke ya. Shirui Lily Festival hi 2017 haophok ko. Chieina kakhane pa china Chhattisgarh eina Himachal Pradesh li sākasā Chief Justice pa chi WA Shishak ya. Okay, last question. NEC, North Eastern Council li Secretary sākasāpawui aming hāngmilu, Tangkhulnao. NEC, North Eastern Council. Okay. Alright, cho, arui china kupsang sāhaira. Catch up sāpai fe, ningteovai maleimana. Eina arui points pa chi, kasika, aram confusion maleikhavai. Actually, first round wui chi, kha hāngmihaoranu. Team 1 na 10 points, Team 2 na nil, Team 3 20 points, Team 4 20 points, Team 5 10 points, Team 6 10 points, Team 7 nil. Okay. Mela, maringphā sānga chile. Okay, ara second round pa hi, hithāsei. Hi pa hiva matheiakha pass leira, kha chi 5 second ra. 10 second pa chiva chap ko, first khangahān pa chili ya. Kha pass sālaga matheiakha minus 5 shairu ko. Ya. Then try va sāpai, nathumli sākham chi pamnim ko. Ya. Try sāna phāmei ya. Okay, thākha. Ara hipa hiva, hishongpai no unghaosei. Ya, ara hishongpai unghaosei team khanāla 7 pai na haophokhaosei. Cho, hila kapang leore cho. Kapang khuilo cho, imeng rei. Okay. Shongpang ninghaokei. Nili theipaimei khavai ya. Okay. Ara round 2 hiva Nagaland mena Nagaland wuili paisāra ithum nationalist movement wuili lei ya. Okay. First question. Nagawui plebiscite hi khi zimiksholi mayonkhala? Pardon? Nagawui plebiscite hi khi kumli mayon, katharan mayonkhala jine. Kum khangan ningko. Kum kachida. Khi kachāngli mayon? Pass. Okay. 16 May, achon nong mayonne, ithumla kazat samphange, slogan vaoluk ya. Acho. Kakhane question, Wung Tangkhul region wui first CAO. Oh, so sorry. Ya, ina hāngmiya ya, arui chang. Okay. Cho, yaruibing. Hipa hi, yarui katongkhana mayāhaidala. Hipa hi accept sāmihaidala. Chikha, akha shivangwui phalung ya. Khani shiyam sāluisei. Okay, kakhane. Wung Tangkhul region wui first CAO chi khipākhala? Chief Administrative Officer. Samson Chajo. Time's up. Sorry, waire khim thamne. Cho, ara hiva pass leokida. Next, hithāda ungse yo, pass yo. Hithāda, hishongpai hao hithāse. Nashili mihaoke. Pass. Okay, khim thamne. Next, pashi. Pass. Pass. Okay, khim thamne. Pass. Ahao Raising. Ahao Raising, correct. 5 points for team number 3. Okay, last question for team 7, yeah? Cho. Nagalim wui, Nagalim hi kayākha hakkhala? Square kilometer eina hāngmilu. Hi standard ko. 1,20,000 square kilometer. 1 lakh? 20,000 square kilometer. Okay, correct. 10 points for team 7. Okay, thākha, hiya pass maleithura ya. Theikahai chi hāngmiakha marks mipaila ya. Okay. Ara, cho, team 6 nashi ak choose sālu. That's kapangkhuida leng pangkhuida ko. Mosei. Okay. Team 6 pashiwui first question, round 2 wui. Yanghaosei. Avākharar Thuingaleng Muivahli awui kapharā zimiksho hāngmilu. 23 March 1935. Try sāpai fe, incorrect. Time's up. Okay, pass. Pass. Okay. Pass. Pass. 3rd March 1934. Correct. So, 5 points for team 2, okay? Ara nashiwui second question. GPRN wui full form hāngmilu. Yes. Time's up. Time's up. Okay, pass. Government of People Republic of Nagaland. Government of the People's Republic of Nagaland, yeah? Okay, correct. 5 points for team 5, right? Okay, nashiwui kakathuma question. Naganao hi Myanmar lila okthui chimo. Chili okthui ya. Apam khani aming chi hāngmilu. Naganao. Time's up. Okay, pass. Pass. Okay. Pass. Sagaing Province in Kachin State. Okay, correct. Another 5 points for team 3. Yaruibingla theikha mahāngshokla wuklung eina try sālu. Ningla participation leiakha ringphāmei diya. Okay. Ara ashiwui, okay, china kupsanghaira. Ara, okay, team 5. Manā kazak, kazak, kazak khuira na, arui chi. Yanghaosa hi. Okay, team 5, first question. Khare question hi. Naga Club hi. Nagawui first organization ko hi, Naga tongkhu ya. Hi World War First kupkhareo form sāko. Khi kumli form sāto? 1918. Okay, correct. 10 points for team 5. So, nashiwui kakhane question ya. Aruihon, Deputy Ato Kilonser sāda khalei pāwui ming hāng. Pass. Pass, okay. Question. Aruihon Deputy Ato Kilonser sāda khalei pāwui. NSCN-IM GPRN, okay, awui. Aming hāngmilu china. Ungmatem Mashum. Ungmatem Mashum. Okay, correct. 5 points. Nashiwui kachungma question ya. Nagaland li longest and largest river wui ming hāngmilu. Dhansiri River. Dhansiri River. Dhan? Dhansiri. Incorrect. Chindwin River. Time's up. Okay, time. Time's up. Pass. Doyang River. Correct. 5 points for team 4. Arui chi, ashi khangahān pā shiliva, ashi nungwui da hānglala chipāli minus maleisei, kha pass pāli leisei. Okay. Chieina, okay, ara, okay. Team 4, right? So, nashiwui first question. Ishiwui, ishi Nagawui flag hi NNC na khi kumli adopt sākhala, sākhala? 1956. Correct. 10 points for team 4. Okay. Kakhane question. NNC na NSCN-IM ngateithui kahai khiwui mara, khiwui vang eina to? NNC wui eina NSCN kaishok kahai chi khiwui vang eina to? Time's up. Okay, pass. 1988. Question chi mathāngai nganālu. NNC na khiwui vang eina, NSCN da khiwui eina NNC wui eina kaishok haokhala kaji ko. Shillong Accord li oppose kasā. Okay, correct. 5 points for team 3. Shillong Accord li makhamayā vang. Okay. Ara, last question, ya? Avākhar Thuingalengwui vā hi khi college eina graduation kupsang to? Pass. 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 Okay, hi shongpa. Makupnāranga round chi, kupsang haosei. Pass. Saint Anthony. Saint Anthony College. So, 5 points for team 6. Chi. Yaruiwui kathān sāra jiakha college Saint Anthony chi mamalailu, chili vātampai ko. Ya? Option chi. Okay, ara team 3. 3 ne. Okay. Ayarva mapangngaithura, na lungthung kapangkhuira. Nashiwui first khare question. Nagawui Republic Day hi khi zimiksholi mayon do? 21st March. Correct. 10 points for team 3. Ara question number 2. Tangkhul jiwo. Nagawui ngachaili, Naga katongawui ngachaili tribe hakmeithui kajiwui aming hānglu. Angami. Incorrect. Try sāpai fe nishiva. Zeliangrong. Zeliangrong. Incorrect. Time's up. Okay, pass. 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 Okay. Nagawui ngachaili tribe hakmeithui kaji. Ao. Minus point for team 7. Minus 5. Next. Konyak. Konyak. Cho, 5 points for team 5. Team number 6, right? Okay, ara nashi question akha vātfei ya. Okay. Nagaland liva Hornbill Festival hina hakmeithui de, state festival de ya. Hi Kohima district li mayonei, kha khamayon apam chiwui specific sālāk eina aming chi hāngmilu. Kohima district li nei. Kisama. Yes? Kisama. Kisama. Kisama? Complete sālāk kono. Time's up. Okay, time's up. Anyway, tengwui katheo kida 5 points meals, ya. 5 points for the team 3. Hiva ya pass masālu ke. Ashi point kya de ya. Kisama Heritage Village da complete sāmida hāngmishi ningshinare. Yo, next day. Okay, ara khani vāda ya, cho. Team 2 vāshi. Cho, mathālāk eina pangkhuilu. Okay. Nashiwui first question. Nagawui National Prayer Day hi katharan mayon do? National Prayer Day. Pass. Pass. Third Sunday of October. Kathai? Third Sunday of October. Incorrect. Minus 5 points for team 1. Nagawui National Prayer Day. Pass. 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 Ungpaila. Okay. Paikhai thai ya. Khim tham ne. 10 October ko. Ya. 10 Tatrahal ya. Okay. Kakhane question. Nagawui alung hili, Naga katongkhawui alungli chiko, Nagalim jaosei ya. Da hili largest hakmeithui kaja, katamnao longwui amingli khi hoto. Naga katongkhawui. Time's up. Okay, pass. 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 Naga Students Federation. Kathai? Naga Students Federation. Naga Student? Federation. Federation, okay. 5 points for team 6. Mashung haira chi. Naga Student Federation, ya? 29 October 1947 li form sāko. Okay, ara nashiwui last question yang, team 2, right? NNC da form masāranglaga, NHTTC da zatsāda. Chiwui full form hānglu. NHTTC. NHTTC. Naga Tribal District. Oh. NHTTC. Naga Hills District Tribal Council. Correct. 10 points for team 2. Okay, ara khanaowa sāhaokida. Oh, nashila sāsa khuihaone mai, ringphāmsa. Okay. So, ara team 1, vāshili. Nashiwui khare question hānghaoke. NSCN Day hi khi zimiksholi mayondo? 31st January. 31st January. Correct. 10 points for team 1. Kakhane question. Ithumwui father of the nation hi A.Z. Phizo da ya? A hi khikhali pharāto? Chisilimi village. Khi village li, khi village wui eina to? Sorry, khi village wui eina village li? Khonoma. Khonoma, correct. 10 points for team 1. Ara nashiwui khanaowa. Nagaland li district hakmeithui kaji chi khi to? Hakmeithui kaji district. Kohima district. Incorrect. Kha nashili ngahānhaokida chance lei fi. Dimapur. Time's up. Incorrect. Pass. Nagaland li district hakmeithui kajiwui aming. Dimapur. Incorrect. Minus 5 points. Pass. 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 Okay. Pass. Peikahai thai, ha? Khimrao? Yarui theila? Tuensang district tamsha. Okay, chiko. Okay, ara, akshida points hi ara, ishiwui round peileokida points hi nganāluishithaosa. Total eina hāngmihaolu. Round 1 eina 2 hi ngarumlaga, team 1 na 25 points. Team 2 na 15, team 3 na 50, team 4 40, team 5 25, team 6 25, team 7 wui hi negative marking leihaokida ashu hi nil eina leida lei. Okay, khim thamna ara. Last round hi. Last round hili hotnā sāluishitlu. Hila hi, okay. Hila, hipa hiliva mix sāda ngahānhaorara, katonga mix sāda Tangkhul eina Nagalim wui. Okay? Chieina, hiliva hithāra. Matheiakha, matheiakha, anyone li pāng khangkā ngasakra. Chance misāra group katongli. Pass masāmara. Pāng khangkā khare pāshili. Kha, nguiakha, hila minus point leira, minus 5. Kha, pāng khangkā paira, hipa hiva katongli chance mira. Yo. Chieina hipa hiva thāda, haophok pāshina haophok leosei. Shi team 1 na haophok haosei. Cho, nishi. Atamva chap kho, 10 second chang, passing round li 5 second kho. Chi katong note sāmilu. Theiakha pāng chi pat khangkālu. Yarui, i hipa hiliva nathumwui khangachon darkar sā kho. Nathumnala khangachonlu pāng khangkā khayo. Okay. Nashiwui first khare question. Manipur li Naga katongkhawui katamnao longwui aming chili khi hoto? Manipur li khalei Naga katongkhawui katamnao longwui aming chili. All Naga Student Association Manipur. All Naga? Student Association Manipur. Okay, correct. 10 points for team 1. Ara kakhane, kakhane question. Ithumwui ngashanli, gaharana apreivali pānghaora jiakha, maram valid reason vang ko, apreivana hokhamla ozao, apreivana makakashung vang eina ko. Hithākha ithum ngashanli, gaharana Longshimli vālaga awui court fee sāda, hok eina ithumwui rice beer hi court fee sāda mi jila. Chili ngashan chili khi hoto? Pass. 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 Anyone pāngkhangapai, khipāya kathei pāshina? 5 second mira katongli pāya. Atam shaikhavai. Matheithura yang. Lahom hoko, ya, Lahom, LAHOM, ya. Kha apreiva eina gaharan machangrokla thāda maramli kaikhangarok pā chila Laphit hoko. Yo. Okay, nashiwui question number 3, ya. NSCN IM, IM kaji ko. Na India li ceasefire sign sāi khi kumli do? Time's up. Okay. Cho, hili. Team 5. 1st August 1997. 1997. Okay, correct. 5 points. 5 points for team 5, right? Okay, ara thākha china. Okay, first round pāshi sanghaira. Ara second, as first team pāshiwui. Chipākhuila. First pāshi ni chang. Okay, cho, team kakhane pāshili ngahānhaoke. Nashiwui first khare question chi. Tangkhul tui eina flute li khi hoto? Flute, FLUTE. Chili khi hoto? Pass. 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 Cho. Arui chi khani kaji pānra to, hi pānra ya? Okay. Ali mihaolu. Sipa. Okay, correct. 5 points for team 1, team 7. Nashiwui kakhane question. Tangkhul Katamnao Saklongwui longphang phangā aming chi hāngmilu. Nathum katamnao da ya? Katamnao long khangahānhaoke. Hunphun Katamnao Long. Arui kapangmei, kashengmei hithāda hāngminu. Mic chi khamorli hailu. Time's up. Okay. Okay, hili team 5. Team 5 na hāngra chi. Tangkhul Raphei. Tangkhul? Raphei Katamnao Long. Raphei Katamnao Long. Okay, continue sālu. Zingtun Katamnao Long. Okay. Aze Katamnao Long. Okay. Sansa. Okay. Chingshuk. Okay, correct. 5 points for team 5. Mashungai. Phangā lei ko, chi mamalailu ara. Ya. East, West, North, South, laga Sansa na special zone ko, ya. Okay, nashiwui third. Cho, kakathuma question. NNC na India wui election ya first boycott kasā chi khi kumli to? NNC na. Time's up. Kaji pānra to, iva, hipāshili, yang, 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 chap sāhaida jiakha. Hipāshi thā yang? Okay. 1952. 1952, correct. 5 points for team 3. Chili, okay, thākha china last question na, ara team 3. Cho. Asha confident, lāk eina first pā chi, sir, where? Nashiwui khare question. Tangkhulwui mishan khare chi khipā to? First citizen, Tangkhulwui. Time's up. Okay. Cho, passing round. Cho, pass atam midalei. Cho, phākama. Sword vāshung. Okay, sword vāshung. Kha awui otpamna khi do? TNL president. Okay, correct. 5 points for Team 7. Chi, mishan khare chi. Tangkhul Naga Longwui president lo. Sword vāshung dang sāla ri chi points mipamra khamiva. Mashung haomo. Okay. Ara kakhane question li. Ara interesting sālāk question ko. Ithum hi ahang lui vāzāra jiakha zimiksho akha hi kakhuilaga apam chi vāyang chila, chi ngashan chili khi hoto. Zimiksho akha kakhuilaga ithum kum akha vāzākhavai apam chi vāyang chila. Chili khi ngashan hoto? Pass. Pass. Cho, 5 second. Time's up. Lui kaphā chi makho, yo, lui kaphā chi kho. Okay, ara kakathuma, kakathuma. Tangkhulli, Tangkhul chiwo. Manipurli, Naga tribes bing ngachaili, hakmeithui kaji tribe chi khi do? Tangkhul. No. Time's up. Okay, time's up. Cho. Okay. Poumai, Poumai Naga tribe ko. Khim tamni, khim tamni. Ara, khamati. Team 4, ya? Cho, team 4. Nashiwui first question, Tangkhul Naga Longwui longphangbing chi hāngmilu. Longphang. Mati lei. Zingtun Longphang, Aze Longphang, Ato Longphang, Zingsho Longphang. Okay, correct. 10 points for team 4, right? Ara, nashili August kachāngli, August kachāngli Tangkhul Day na khi hoto? Sai kupamlu. Phei. Phei, correct. 10 points for team 4. Phei, Leipar, ya. Ithumwui machum kupcham kaja atam sāhaida ithum ngalang phei zālaga kharing atam sāhaida Leipar Phei kahona, ya. Okay, ara, kakathuma question. Ithumwui NSCN wui leader akha, 28 June li, awui death anniversary, NSCN ithum yurna mayonching jina. Khipā do, NSCN leader pāwui aming hāngmilu. Isaac Chishi Swu. Okay, Isaac Chishi Swu. Okay, correct. 10 points for team 4, right? Nashi, pong yolu. Cho, nashiwui first, nashiwui khare question chi hi ko. Ithumwui ngashanli, ithum Tangkhul tuina trespassing li khi hoto, ina phaptāmeikhavai hānghaoki. Khareliva, ithum awui ngalei khamkhui khangarok leihaomo, ya. Chili kachikathāna boundary li cross sāphāphālaga, thāda sāphāphākha, it can ignite war between the major parties. Raila shokpai chila, ya, khangma khangshao shokpai chila. Na, trespassing li Tangkhul tuina khi hoto? Ithumwui Tangkhul tuina. Pass. Pass. Cho, 5 second. Time's up. Okay. John Khamakan hoko, ya? Ara nashiwui kakhane question. Ukhrul District li paisa tak lei cho. Tangkhul Longnao, Tangkhul Longnao aming mati hāngmilu. TNL. Okay. TKS. Ha? TKS. Okay, okay, continue sālu. Shungle. TSL. Okay. Kathum haira. Time's up. Time's up. Okay, anyway, 5 points mihaowa shini. Theikahaiwui vang 5 points. Ta thākha chiva chi pass masāluike. Ara kakathum nashiwui khanaowa question ya. Awo chida ya, R Suisaliva ya, Tangkhul tuina. Chieina awo Suisawui kapharā zimiksho hāngmilu. Time's up. Oh, okay. Chili lei. First pa shi. Team 7 chini, sorry. 4th March 1907. Correct. 5 points for Team 7. Chi, kathema ngaraichā china wo, ina kahāngda, lairuka passer china wo, kha luck wui, kalawui tungli, kateokha leihaoka aja hi ya. Athumwui hotnā sāra aja va, mathālāk eina. Okay. Arun. Nashiwui khare question. Ithum thareo jiakha zat kathar khuizā mahungda khaleiwui phanit ko chiva jiakha end of harvest phanitli kyo to Tangkhul tuina. Hi thangkha mayon china ithum haokhamuila semshai, mamatai semshailaga. Mawonsai. Mamashungmana. Chumphu. Ha? Chumphu. Mamashungmana. Time's up. Mid November li mayon china, ngaphei atamli ya. Time's up, thākha cho, 5 second. 5 second for others team. Team kateibinglila. Time's up. Khaikap thoko. Yo. Okay. Arui nashiwui kakhane question. Aruihon, aruirui sāda khalei, Wung Tangkhul region wui CAO wui aming hāngmilu. Samson Jajo. Okay, 10 points for team number 6. Okay, arui nashiwui khanaowa question. India na Nagawui unique history, identity hi, and or unique history and the situation of the Nagas da Amsterdam li recognize sāmi diya, chi khi kumli do? 2002. 2002. Okay, correct. 10 points for team 6. Okay, khanaowa bashu hi. Ina sāzir, thāda ngahānhaolu kaji ka, kathā. Ina ngahānhaomakei, yangteopai makho. Cho, nashiwui khare question. Tangkhulli Youth Festival kaji phanitli kyo to? Youth Festival. Yarui phanit. Ah, correct. 10 points for team 7. Yar jiakha ithum yar maningmala age group. Ru jiakha drinking khamang ya. Kha khamang jiakha. Tenang khilu. Cho. Kakhane question. Tangkhulnao hi, Tangkhulnao jo, Naganao hi, India wui state tarākhali chaida pamda khaleina. Ta India state li pamda khalei Naganaobing ya, state bing chi aming hāngmilu. Naganaobing India state li pamda khaleibing. Arunachal Pradesh. Okay. Myanmar. Okay. Myanmar. Hāngluishitlu atam leilei. Arunachal Pradesh. Assam. Assam. Myanmar. No. Nashiwui atam tārang tako. Time's up. Time's up. Cho, 5 points mio. Myanmar va India maningnei. India kajinei. Okay. Tangkhai theiakha i pass masāluimara chiva chiva. Ma chiva chiva yo. Chiakha nathumli clue mihaomo ya. Ara khanaowa sāda. Aruirui Tangkhul Katamnao Saklongwui president sāda khalei pāwui aming hāngmilu. Ramreichan Keishing. Okay, 10 points for team 7. Okay. Ishi hi hili kupkahaina, kha akhashi points yanghaosa. Points athishurda decide sāpai kha hili ngachang sanghaora. Kha kachikathā tie kasā lei, kha chipa chiva question ngahānluira. Team 1 na 35, Team 2 na 15, Team 3 na 55, Team 4 70, Team 5 40, Team 6 45, Team 7 40. Okay, thākha ishi chi decide sāpaira ishi result chang. Chi ngahān sangngai fu. Okay, cho. Hili arui participant bing nathumli ningshinaira kho. Atam khuikhami vang. Nathum apam, kachāwui apam zangkhuipaira. Chieina, khanaowa sāda kakupwui tuiyarnao kahāng sanghaoki. Ithum Tangkhul Longli sheba kasā, NSCN li sheba kasā hi khamataiya lāka. Kha ithum ichamcham kahaiya Naga yur akha sāda, ithumwui ngashanli leikashi, ithumwui phanit phano mathālāk eina khamayon, ithumwui āva āyiwui khararchan kathei, ithumwui resources leida khalei hi khangak, sāyur vāyur, vānao yur, apam apai, ithumwui apam apai leida khalei katonga hi, ithum katong mathālāk eina kathei kaji hi, hikathā hi, ithum Naga yur ithumbingna theithangmeishi kajiva, ishiwui nationalist movement la mangā vāmeira. Kuknalim. Ishiwui quiz master kala participants bing nathum saikorali ningshihaira, yarui saikorana pāngpānglāk eina kaphemiluishitsa.